Yo nunca creí en los milagros. No en Ceuta, donde el mar choca contra las murallas como si quisiera derribarlas todas. Pero esa mañana, cuando mi padre escupió la palabra inmundo al referirse a Óscar delante de toda la familia, supe que el infierno no era un lugar lejano, era mi propia mesa de desayuno. Con el pan tostado enfriándose y el aceite de oliva virgen goteando como lágrimas contenidas. Y 5 meses después, cuando todos aparecieron, mis hermanos, mis tíos, hasta el cura del barrio, no para pedirme perdón, sino para reclamar lo que creían suyo, mi alma, mi silencio, mi vida entera. Pensé que el amor era un refugio. Un rincón escondido en las callejuelas empedradas de Ceuta donde Óscar y yo podíamos ser solo nosotros. Sin el peso de las miradas ajenas. Pero el amor, como el estrecho que separa África de Europa, es un puente traicionero, te lleva a la orilla equivocada si no vigilas cada paso. Aquella mañana de domingo, el sol entraba a raudales por las persianas de la cocina, iluminando los azulejos blancos que mi madre había pintado a mano años atrás. Como si quisiera blanquear el mundo entero. Estábamos todos allí, mi padre al cabezal, con su bigote recortado y esa camisa de manga corta que olía a tabaco y a mar. Mis 2 hermanos mayores, Javier y Miguel, discutiendo sobre el último partido del Barça. Y mi madre revolviendo el café con esa resignación que le arrugaba las comisuras de los labios. Óscar había llegado la noche anterior, invitado por mí bajo el pretexto de una cena entre amigos. Pero todos lo sabíamos, era más que eso. Lo sentía en la forma en que mi padre lo escrutaba. Como un aduanero revisando un equipaje sospechoso. ¿Y este quién es?, preguntó mi padre, sin levantar la vista del periódico. Su voz era ronca, curtida por décadas en el puerto descargando contenedores de fruta marroquí. Óscar, sentado a mi lado, sonrió con esa timidez que me derretía por dentro, alto, con el pelo negro revuelto y una camiseta ajustada que marcaba los hombros anchos de quien ha crecido remando en las playas de la frontera. Óscar. Papá. Un amigo del trabajo. Mentí, sintiendo el nudo en la garganta. Javier soltó una risa ahogada. Y Miguel levantó una ceja. Pero fue mi padre quien dejó caer la bomba. Amigo. Dice. Míralo bien. Eduardo. Ese tipo tiene pinta de inmundo. La palabra cayó como un ancla al fondo del mar, inmundo. No era solo un insulto, era una sentencia. Un eco de las prédicas del cura en la iglesia de San Francisco, donde cada domingo nos recordaban que el pecado era contagioso. Como el sarampión que azotó Ceuta en los 90. El silencio se espesó. Más denso que el humazo del cigarrillo que mi padre encendió después. Óscar palideció, sus dedos apretando el borde de la mesa hasta que los nudillos se le pusieron blancos. Yo quise gritar, levantarme y arrastrarlo fuera de allí. Pero el miedo me clavó al asiento. Miedo a lo que vendría después, las miradas de mis hermanos. El susurro de mi madre pidiendo paz en la casa de Dios. ¿En Ceuta? Donde la frontera es una herida abierta y la gente vive amontonada entre moros y cristianos. El secreto es el único lujo que uno se permite. ¿Y el mío? Nuestro. Era frágil como el cristal de las botellas de Mao que bebíamos en las noches de verano. Aquella palabra, inmundo, se me grabó en el pecho como un tatuaje invisible, quemando cada vez que recordaba la forma en que Óscar bajó la mirada. No por vergüenza, sino por piedad hacia mí. Porque él lo sabía, yo era el que cargaba con el peso de la familia.
El hijo menor que había prometido no dar problemas. El que estudiaba ingeniería en la universidad local para escapar algún día. Pero que aún dormía en la misma cama estrecha de su infancia. Después de eso, la comida se arrastró como un funeral. Mis hermanos cambiaron de tema. Hablando de fútbol y de las colas en el paso de Tarajal, donde los subsaharianos esperaban un visado que nunca llegaba. Mi madre sirvió más pan, murmurando algo sobre la necesidad de comer y olvidar. Óscar se excusó temprano, alegando un turno en la cafetería donde trabajaba. Y yo lo acompañé hasta la puerta, el corazón latiéndome en las sienes. No pasa nada, Edu, me dijo en el umbral, su aliento cálido contra mi oreja. Tu padre es de otra época. Sobreviviremos. Lo besé rápido. Un roce de labios en la penumbra del pasillo, sabiendo que las paredes oían todo. Pero esa noche, solo en mi habitación, con el rumor del mar filtrándose por la ventana, no pude dormir. La palabra resonaba, inmundo. ¿Era eso lo que éramos? ¿Suciedad en un mundo que fingía pureza? ¿Ceuta? Mi Ceuta. Con sus murallas que separan continentes pero no odios. Me parecía de pronto una jaula dorada. Brillante bajo el sol pero oxidada por dentro. Los días siguientes fueron un ejercicio de contención. En la universidad, donde estudiaba telecomunicaciones en el campus de la Plaza de África, evitaba las miradas de los compañeros que chismorreaban sobre el maricón de la familia Ruiz. Porque en una ciudad pequeña como esta, de apenas 80.000 almas apretujadas contra el peñón, los secretos viajan más rápido que los vientos del levante. Óscar y yo nos veíamos a hurtadillas, en su piso diminuto en el barrio de Ladú, donde el olor a jazmín se mezclaba con el de su colonia barata. O en las calas escondidas de la playa del Chorrillo, donde el agua era tan clara que podías ver los peces huyendo de las sombras. Allí, tumbados en la arena caliente, él me contaba sus sueños: dejar Ceuta, ir a Madrid o Barcelona, donde los hombres como nosotros no eran inmundos sino solo hombres. Allí hay bares, Edu. Bares donde puedes besarme sin mirar atrás. Yo asentía. Pero en el fondo sabía que no era tan simple. Mi familia era mi ancla, mi padre, viudo desde que mi madre fingía no estarlo, con sus manías de macho ceutí que había cruzado el estrecho en una patera de joven, mis hermanos, casados y con hijos, que me veían como el pequeño al que había que proteger de esos vicios. Y yo, Eduardo Ruiz, 23 años, atrapado en el medio, amando a un hombre que mi padre había marcado con un estigma que no se lavaba ni con el jabón de Marsella. Poco a poco, la grieta se ensanchó. Mi padre empezó a dejarme notas en la nevera: sé un hombre de verdad, hijo. No como ese Javier, el mayor. Me invitaba a cervezas en el bar de la Marina, donde los parroquianos hablaban de política y de la invasión desde Marruecos. Y de paso me soltaba: Óscar es buen chaval. Pero no para ti. Piensa en la familia. Solo mi madre guardaba silencio, sus ojos castaños llenos de una tristeza que no nombraba. Ella, que había bordado manteles para la Virgen de África, que rezaba el rosario cada noche, era la que más dolía. Porque en su silencio, yo oía el conflicto, el amor por su hijo contra el miedo al pecado eterno. Y Óscar. Óscar se endurecía. Sus mensajes se volvían escasos: te echo de menos. Pero no puedo seguir fingiendo.
Yo respondía con promesas vacías. Porque el miedo era un animal que me devoraba por dentro. Lento y voraz. Una tarde de octubre. Con el viento del sur trayendo arena del desierto vecino. Todo empezó a cuajar en algo más que resentimiento. Estaba en el puerto, ayudando a mi padre con un envío de naranjas de Valencia. Cuando él se giró, sudado y con las manos callosas manchadas de pulpa. Eduardo. ¿Sigues viéndolo? Su voz era baja. Casi un gruñido. Asentí. Sin mirarlo. Entonces, elige. O él. O nosotros. No era una amenaza, era una verdad, Ceuti. Cruda como el salitre que corroe las barcas. Elegir. Como si el amor fuera un menú en el chiringuito de la playa. Esa noche, Óscar y yo nos encontramos en el mirador de Monte Hacho. Con Gibraltar parpadeando al fondo como una promesa lejana. Dime que lo dejarás. Le pedí. Con la voz quebrada. Él me miró. Sus ojos oscuros reflejando las luces de la ciudad. No puedo. Edu. No soy inmundo. Solo te amo. Y en ese momento, supe que la daga ya estaba clavada, no en él, sino en mí. La rutina se convirtió en una máscara que me ahogaba lentamente. Por las mañanas. Bajaba al puerto con mi padre, cargando cajas bajo el sol implacable que convertía el asfalto en un horno. Mientras él repetía historias de su juventud, llegué en una barca de remos. Hijo. Remé contra las olas hasta que España me dio una oportunidad. No la desperdicies con... Eso. Eso. La palabra que no nombraba. Pero que flotaba entre nosotros como el humo de sus ducados. Yo asentía, tragándome las réplicas. Porque discutir era abrir la herida. En la universidad. Las clases de antenas y señales pasaban en un borrón, me sentaba al fondo. Garabateando en el cuaderno los contornos del rostro de Óscar. Borrándolos antes de que alguien los viera. Ceuta es así, un crisol donde todos se conocen. Donde el rumor de un beso robado en el cine Alameda llega al bar del barrio antes del segundo acto. Óscar. Por su parte. Se replegaba. Su cafetería en el centro. Con mesas de formica y el aroma a café solo y churros. Era su fortaleza. Trabajaba dobles turnos. Sirviendo a turistas que venían por el duty free y a locales que pedían lo de siempre con un guiño cómplice. Aquí soy invisible. Me decía cuando lo visitaba a media tarde. Fingiendo ser un cliente más. Pero no lo era. Lo veía en cómo sus manos temblaban al pasarme el cortado. En cómo evitaba rozarme los dedos. El rechazo de mi padre lo había marcado. No con rabia, sino con una resignación que me partía el alma. Tu familia me ve como una mancha. Edu. ¿Y tú? Tú me miras como si yo fuera la salvación y la ruina a la vez. Tenía razón. Yo lo amaba con una ferocidad que me asustaba. Pero también lo culpaba. ¿En secreto? Por no ser más discreto. Por no entender que en Ceuta la discreción es supervivencia. Las noches eran peores. Mi madre, con su delantal floreado y el pelo recogido en un moño que parecía una corona de espinas, empezaba a cocinar menos para dos. Come con nosotros. Eduardo. No te aísles. Pero aislarme era mi única defensa. Cenaba en mi habitación.
Con la puerta cerrada. Escuchando el televisor en el salón donde mis hermanos venían los fines de semana con sus mujeres y niños. Javier. Con su barriga incipiente y su trabajo en la aduana. Siempre traía regalos, una camiseta del equipo local. Un llavero con la bandera ceutí. Para que recuerdes de dónde eres. ¿Hermanito? Miguel. El callado. El que había heredado la ferretería del abuelo. Me daba palmadas en la espalda que dolían más que consolar. Si necesitas hablar. De lo que sea. Pero no hablaban de Óscar, hablaban alrededor. Como si él fuera un tema prohibido. Un virus que se contagia por el aire. Una vez. Después de una cena familiar donde el vino tinto de Rioja fluyó como un río de olvido. Mi padre me acorraló en el balcón. La ciudad se extendía abajo. Luces titilando como estrellas caídas. El mar negro lamiendo las rocas. Sé lo que haces con él. Lo vi en tus ojos esa mañana. Su aliento apestaba a anís. Quise negarlo. Pero las palabras se atascaron. Es amor. Papá. Rió. Una risa seca como el mistral. Amor. Eso no es amor. Es debilidad. En mi época. Los hombres como tú acababan en el fondo del estrecho. No era amenaza vacía, recordaba las historias de los 80. Cuando la legión vigilaba las costas y los desviados eran enviados a corregirse en campos remotos. Me marché a mi cuarto. El corazón martilleando. Y llamé a Óscar. Ven. Necesito verte. Llegó media hora después. Escalando la verja trasera como un ladrón en su propia historia. Nos amamos en la oscuridad de mi habitación. Con el colchón crujiendo bajo nuestro peso y el miedo acechando en cada sombra. Sus manos en mi piel eran un bálsamo. Ásperas de tanto fregar platos pero tiernas en los lugares que contaban. No te rindas. Edu. Murmuró contra mi cuello. Su voz un ronroneo que ahuyentaba los demonios. Pero al amanecer. Cuando se escabulló por la ventana. El vacío regresó. Miré mi reflejo en el espejo agrietado, ojeras profundas. Labios hinchados. ¿Quién era ese hombre? ¿El hijo obediente o el amante rebelde? La familia me reclamaba con sus silencios acusadores. ¿Y Ceuta? Con su frontera invisible. Me recordaba que cruzar era posible. Pero volver herido era inevitable. El conflicto se filtraba en todo. En el trabajo veraniego en el puerto. Donde descargaba melones con tipos que bromeaban sobre maricones en el armario. Yo reía para no llorar. En las procesiones de Semana Santa. Donde mi madre me arrastraba a cargar el paso de la Virgen. Sentía las miradas, ¿ese no es el de Óscar? ¿Y Óscar? Él empezaba a distanciarse. No por falta de amor. Sino por autodefensa. No quiero ser el motivo de tu ruina. Edu. Mereces una vida sin grietas. Sus palabras eran lógicas. Ceutíes en su crudeza, aquí. El amor queer no es un cuento de hadas. Es una batalla contra el mar y la tierra. Pero yo no podía soltar. Lo necesitaba como al aire salado que respiraba cada mañana. Entonces llegó el primer quiebre menor, una carta anónima en mi buzón de la uni. Inmundo como tú no merece pisar esta tierra española. Sin firma. Pero el olor a tinta barata delata al remitente, algún vecino chismoso del barrio de Benzú. La arrugué. La quemé en el fregadero. Pero el humo se me metió en los pulmones.
Llamé a Óscar. Y por primera vez oí duda en su voz. Tal vez deberíamos parar. Edu. Hasta que pase. Para. La palabra me heló la sangre. Esa noche. Solo en la playa del Desnarigado. Tiré piedras al agua hasta que las manos me sangraron. El mar devolvía ecos, inmundo. Debilidad. Elige. Y en el fondo. Una voz mía. Pequeña y traidora, ¿y si tienen razón? Los meses se arrastraron así. En una danza de avances y retrocesos. Navidad se acercaba. Con sus luces en las calles del centro y el Belén en la Plaza de los Reyes que mi madre montaba con devoción. Pero para mí. Era una trampa, familia reunida. Preguntas inevitables. Trae a ese amigo tuyo. Dijo Javier una vez. Con sorna. No lo hice. En cambio, Óscar y yo celebramos en su piso. Con vino barato y una película en la tele estática. Feliz Navidad. Mi inmundo favorito. Bromeó él. Besándome la frente. Reí. Pero el chiste dolía. Fuera. Ceuta cantaba villancicos. Y yo me sentía un extraño en mi propia piel. La presión se acumulaba como la marea alta. Subiendo centímetro a centímetro hasta que no había dónde huir. Enero trajo lluvias torrenciales, convirtiendo las calles en ríos de barro que arrastraban todo, basura. Recuerdos. Esperanzas. Mi padre, con su reumatismo actuando, se volvió más irritable, ladrando órdenes en el puerto como un capitán en tormenta. Muévete. Eduardo. No como si estuvieras soñando con pollas. Las palabras crudas. Dichas en voz baja para que los marroquíes no oyeran. Me golpeaban como latigazos. Yo cargaba más cajas. Sudaba más. Pero el peso real era interno, el secreto que me carcomía. Convirtiendo cada comida en una ruleta rusa. Mi madre notó el cambio. Una tarde. Mientras pelaba patatas en la cocina, sus manos agrietadas por el agua y el jabón. Me miró de reojo. Hijo. ¿Estás bien? Pareces un fantasma. Quise contárselo todo, el amor que me elevaba y me hundía. La palabra inmundo que mi padre había plantado como una semilla venenosa. Pero solo dije, es el estrés de los exámenes. Ella suspiró, secándose las manos en el delantal. Dios provee. Eduardo. Pero a veces hay que pedir perdón primero. ¿Perdón por qué? ¿Por amar? ¿En Ceuta? Donde la fe es tan férrea como las murallas. El perdón es un bálsamo para el pecador. No para el amor. Óscar y yo nos veíamos menos. Pero cada encuentro era fuego. En su piso. Con las cortinas corridas contra el mundo. Explorábamos cuerpos como mapas prohibidos, sus cicatrices de infancia en las rodillas. Decaídas en las rocas de la costa, mis lunares que él besaba como constelaciones. Eres mi faro. Edu. Decía. Y yo creía. Por un momento. Que podíamos navegar el estrecho juntos. Pero la realidad irrumpía, llamadas de mi hermano Miguel a medianoche. Papá está mal. Ven a casa. Iba. Siempre. Porque la culpa era mi cadena. En casa. Mi padre me esperaba con un vaso de orujo y ojos inyectados en rojo. Siéntate. Hablemos como hombres.
Hablaba él. En realidad, de honor. De linaje. De cómo mi abuelo había luchado en Ifni para que tipos como tú no mancharan el nombre. Yo escuchaba. Asintiendo. El odio creciendo en silencio. La familia se cerraba en torno a mí como una red. Javier organizó una noche de hermanos en su casa de San Salvador. Con paella y fútbol en la tele. Allí. Con el olor a azafrán y sudor. Miguel soltó, escucha. Edu. Óscar es diferente. Pero tú eres Ruiz. No nos hagas esto. ¿Haceros qué? Respondí. La voz temblando. Javier intervino, vergüenza. Hombre. El barrio habla. ¿Y papá? Papá se muere por dentro. Vergüenza. La palabra ceutí por excelencia. Tejida en las conversaciones del mercado de Adú. Donde las señoras intercambian chismes como monedas. Me marché temprano. Conduciendo mi viejo Seat por la carretera de montaña hasta el mirador de la frontera. Donde Marruecos se ve tan cerca que podrías tocarlo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. ¿Por qué el amor dolía tanto? ¿Por qué en esta tierra de paso? ¿Nadie se detenía a entender? Óscar lo sentía también. ¿Estás distante? Me dijo una noche. En la cama. Su cabeza en mi pecho. Como si cargaras el mundo. Le conté lo de la carta. Las miradas. Las palabras de mi padre. Él se incorporó. La sábana cayendo como una cascada blanca. Entonces. Déjame ir. Edu. No quiero ser tu cruz. Sus ojos. Brillando en la penumbra. Eran un abismo. No. Eres mi todo. Lo besé con desesperación. Pero al día siguiente. El silencio entre llamadas se alargaba. Él trabajaba más. Yo estudiaba menos. La universidad se convirtió en un limbo, profesores que ignoraban mi apatía. Amigos que se alejaban sutilmente. 1. Pablo. El de la clase de redes. Me corneró en el pasillo, oye. ¿Es verdad lo de ti, Óscar? Solo digo. Cuídate. Cuídate. Como si yo fuera una enfermedad. Febrero trajo el carnaval. Con sus disfraces y máscaras que por un día permitían ser otro. Ceuta se vestía de colores. Comparsas bailando al ritmo de chirigotas que satirizaban la frontera y los políticos. Óscar me convenció de ir, una noche sin máscaras reales. Nos disfrazamos de piratas, él con un parche y yo con una espada de plástico. Bebiendo sangría en la plaza de África hasta que el mundo giraba. Bailamos. Nos besamos en callejones oscuros. Riendo como si el mañana no existiera. Pero existía. Al amanecer. Con resaca y confeti en el pelo. Mi teléfono vibró, mensaje de Javier. Papá sabe que anoche estabas con él. Ven ahora. El pánico me invadió como una ola fría. Llegué a casa con el disfraz aún puesto. Ridículo bajo la luz cruda del salón. Mi padre estaba de pie. La cara congestionada. Un crucifijo en la mano como un arma. Eres una vergüenza. Un inmundo como él te ha corrompido. Gritó. Y el salón se llenó de ecos. Mi madre lloraba en la cocina. Mis hermanos llegaron minutos después.
alertados por quién sabe qué chisme. Cálmate, papá, dijo Miguel. Pero sus ojos me culpaban. Intenté explicar, es amor. Solo amor. Mi padre rió. Amargo. Amor de sodomitas. Sal de mi vista. Me marché. Tambaleante. Al piso de Óscar. Él me abrió la puerta. Me abrazó sin preguntas. Esa noche. Dormimos entrelazados. Pero el sueño fue ligero. Perseguido por sombras. La represión se volvió asfixiante. Mi padre cortó mi mesada, obligándome a pedir turnos extra en el puerto. Trabaja como un hombre. No como un marica. Las palabras se clavaban. Y yo las tragaba. Sonriendo para mi madre. Ignorando las llamadas de Óscar que dejaban de sonar. Él entendía. Pero dolía. En las noches solitarias. Caminaba por el paseo de Canalejas. Viendo parejas heterosexuales besarse sin miedo. Y me preguntaba, ¿cuándo fue la última vez que fui libre? ¿Ceuta? Con su mezcla de culturas. Prometía tolerancia. Pero para los como nosotros. Era una ilusión, el Islam conservador al sur. El catolicismo rígido al norte. Y en medio. Familias como la mía. Aferradas a tradiciones que ahogan. Un día. El nudo se apretó más. Mi madre me dio una carta del cura, ven a confesarte. Hijo. El Señor perdona. La rompí. Pero las palabras se quedaron. Confesar. ¿Admitir que Óscar era mi salvación? No. En cambio, me hundí en el silencio. Sacrificándome por la paz familiar. Cocinar para ellos. Escuchar sus quejas sobre el trabajo. Fingir que todo estaba bien. Óscar se volvió un recuerdo dulce y lejano. Y yo. Un cascarón vacío. Esperando el momento en que la marea me arrastrara del todo. El punto de quiebre llegó como un terremoto silencioso. Sin fanfarrias. Solo el crujido de lo que se rompe por dentro. Era finales de marzo. Con las almendras floreciendo en los patios de las casas coloniales y el aire cargado de polen que hacía estornudar a los gatos callejeros. Había pasado un mes desde el carnaval. Un mes de visitas robadas a Óscar, un café aquí. Un beso allá, y decenas familiares donde mi padre me observaba como a un enemigo infiltrado. Esa tarde. Regresé del puerto temprano. Con las manos ampolladas y el cuerpo pesado de cargar sacos de cemento para un vecino. La casa olía a estofado de cordero. El plato favorito de mi padre. Y voces elevadas filtraban desde el salón. Entré sin ruido. Los zapatos quitados en la puerta como mandaba la costumbre. Allí estaban, mi padre. Mis hermanos. Mi madre con el rosario entre los dedos. Y el cura. Don Antonio. Con su sotana negra y esa cruz de plata que brillaba como una advertencia. Eduardo. Dijo mi padre al verme. Su voz un trueno contenido. Siéntate. Tenemos que hablar de tú. Problema. Problema. Así lo llamaban ahora. Como si mi amor fuera una fuga en la tubería que había que soldar. Don Antonio carraspeó. Sus ojos acuosos fijos en mí. Hijo. El pecado de la carne es perdonable. Pero la sodomía. Es una afrenta a Dios.
Tu padre me ha contado todo. ¿Todo? La palabra me golpeó como un mazazo. ¿Cómo? ¿Óscar había hablado? No. Imposible. Miré a mi padre. Y en su rostro vi la verdad, había contratado a un amigo en la aduana para seguirme. Fotos borrosas de nosotros en la playa. Mensajes impresos de mi teléfono, había hurgado en él mientras dormía. Eres mi sangre. Gritó cuando intenté protestar. No dejaré que un inmundo te arrastre al infierno. Mis hermanos asintieron. Javier con lástima. Miguel con rabia contenida. Mi madre sollozaba, por favor. Eduardo. Arrepiéntete. Por nosotros. Arrepiéntete. La palabra se clavó. Y algo en mí se quebró. No grité. No lloré. Solo me quedé allí. Sentado en el sofá raído. Sintiendo como el mundo se desdibujaba, el dolor inicial. Agudo como una navaja. Dando paso a un vacío. Un entumecimiento que se extendía desde el pecho a las extremidades. Sal de esta casa. Dijo mi padre al final. Su voz quebrada por primera vez. Hasta que no lo dejes. No eres bienvenido. No era ira, era miedo. El miedo de un hombre que había cruzado mares para construir una vida y ahora veía desmoronarse su legado. Me levanté. Mecánico. Recogí una mochila con lo esencial, ropa. El libro de poesía de Lorca que Óscar me regaló. Mi DNI, y salí. La puerta se cerró con un clic suave. Pero en mi cabeza resonó como un portazo al abismo. Caminé por las calles de Ceuta al atardecer. El sol tiñendo las murallas de oro falso. La gente apresurándose a casa sin notar al fantasma que pasaba. Llamé a Óscar desde una cabina, mi teléfono confiscado. Y su voz. Al otro lado. Fue un salvavidas, ven ya. Estoy esperándote. Su piso era un refugio precario, paredes agrietadas. Un colchón en el suelo. Pósters de Madrid descoloridos. Me derrumbé en sus brazos. Y por primera vez. Lloré de verdad. Me han echado. Por ti. Por nosotros. Él me acunó. Sus manos firmes en mi espalda. No por nosotros. Edu. Por su miedo. Hablamos hasta el amanecer. Planeando, él tenía ahorros de la cafetería. Yo podía buscar trabajo en el Freeport. Pero el entumecimiento no se iba. Me movía como un autómata, duchas frías. Tazas de té que no sabía. Noches en vela mirando el techo donde las grietas formaban mapas de escape. Óscar intentaba animarme, paseos por la playa. Películas en el portátil, pero yo veía fantasmas, la cara de mi madre. El crucifijo de don Antonio. La espalda encorvada de mi padre. Días después. El escándalo estalló. Ceuta es un pueblo disfrazado de ciudad, los rumores corren por WhatsApp antes que por las calles. Mi excompañero de uni. Pablo. Me escribió, todo el mundo sabe lo tuyo. Cuidado con el barrio. No salía. Salvo a comprar pan en el supermercado de la esquina. Donde las cajeras susurraban. Óscar me protegía. Pero él también sufría, su jefe en la cafetería le recortó horas. Por problemas personales. Es por mí. Murmuró una noche. Soy la plaga. Lo negué. Pero en el fondo. La culpa me roía.
Había sacrificado mi familia por él. ¿Y ahora? ¿Qué? Un amor en las sombras. ¿En una ciudad que nos escupía? El punto bajo llegó una semana después. Una piedra en la ventana de Oscar. Con una nota: inmundos fuera de Ceuta. Llamamos a la policía, 2 agentes ceutíes que nos miraron con desdén, cosas de chiquillos. No hay pruebas. Esa noche, el pánico me invadió. Soñé con mi padre ahogándose en el estrecho, gritando mi nombre. Desperté sudando, abrazado a Oscar. Y por primera vez, dudé. ¿Y si tienen razón? ¿Y si soy malo? Él me besó. Feroz. Eres luz, Edu. No lo olvides. Pero el entumecimiento persistía. Un velo gris sobre todo. No resolví nada, solo existí. Esperando que el dolor se convirtiera en algo manejable. Como una cicatriz en lugar de una herida abierta. ¿Ceuta? Desde la ventana. Parecía un espejismo, el peñón al fondo. Barcos cruzando como promesas rotas. Yo estaba en el limbo. Expulsado de mi pasado. Aferrado a un futuro incierto. Y en ese silencio, el secreto que había guardado tanto tiempo se sentía como una bomba de relojería. Tic-tac. Esperando el momento de estallar. El clímax no fue un estruendo, sino un susurro que rompió el silencio acumulado. Como el mar erosionando una roca hasta hacerla arena. Habían pasado 2 meses desde el desalojo. 2 meses de supervivencia precaria en el piso de Oscar, yo limpiando barcos en el puerto por jornales. Él sirviendo cafés con una sonrisa forzada que no engañaba a nadie. Ceuta nos toleraba. Pero no nos abrazaba, las miradas en el mercado eran dagas envueltas en cortesía. Y los mensajes anónimos: volved al armario, llegaban como lluvia fina. Mi familia era un vacío, ni una llamada. Ni una nota. Solo silencio. Ese asesino lento que te hace cuestionar tu existencia. Todo culminó en la fiesta de la Virgen de África. El 8 de septiembre. Cuando Ceuta se viste de blanco y azul y sube en procesión al monte. Cantando salves que suenan a lamento. Mi madre me había enviado una carta semanas antes, la única grieta en su muro: ven. Hijo. Por la Virgen. Tu padre no sabe. Fui. No por fe, sino por hambre de redención. Me puse la camisa planchada que ella cosió. Caminé por las calles engalanadas. El incienso mezclándose con el olor a frituras. La catedral estaba abarrotada, familias enteras. Turistas con cámaras. Y en el centro, mi clan. Mi padre. Con su bastón nuevo por el reuma. Al lado de mis hermanos. Mi madre. Viuda en espíritu. Me vio entrar y palideció. Pero extendió la mano. El reencuentro fue un baile torpe. Javier me abrazó rígido, has adelgazado. Miguel murmuró, bienvenido. Mi padre me miró. Sus ojos hundidos en arrugas. Y solo dijo, siéntate. La misa fluyó, el órgano gemía. El sacerdote, no don Antonio. Gracias a Dios, hablaba de misericordia. Pero en mi pecho, la tormenta rugía. Cuando la Virgen salió en andas. Y la multitud se arremolinó en la plaza. No pude contenerme más. Tomé la mano de mi madre. La aparté del flujo. Mamá. No puedo seguir fingiendo.
Amo a Oscar. No es pecado, es mi verdad. Ella se santiguó. Lágrimas rodando. Hijo. Dios. Dios me hizo así. La corté. La voz firme por primera vez en meses. ¿Y si no lo aceptas? Entonces no soy yo quien debe arrepentirse. El grito vino de atrás, mi padre. Abriéndose paso entre la gente. Mentiras. Eres débil. Eduardo. Un traidor a tu sangre. La multitud se giró. Murmullos como olas. Javier lo sujetó, papá. No aquí. Pero yo no retrocedí. Por primera vez. Dije lo no dicho, me echaste de casa por amar. Llamaste inmundo a un hombre mejor que tú. ¿Dónde está tu fe ahora? Mi voz no era alta. Pero cortaba como el viento del levante. Mi padre se tambaleó. El rostro ceniciento. Tú. Tú me matas. No era teatro, vi el quiebre en él. El macho ceutí enfrentando su propia fragilidad. Mi madre sollozó. Abrazándome pese a todo. Perdóname. Hijo. Y en ese abrazo. El clímax no fue victoria. Sino liberación, rechacé el sacrificio. El silencio que me había comido vivo. La plaza se vació lentamente. Pero el eco quedó. Caminé solo hasta el piso de Oscar. El corazón latiendo con una mezcla de terror y euforia. Él me esperaba. Con una cerveza fría y esa mirada que lo dice todo. ¿Lo hice? Le dije. Colapsando en el sofá. Les dije la verdad. Me besó. Lento. Y por primera vez. No hubo sombras. Esa noche. Hicimos el amor no como escapada. Sino como afirmación, cuerpos entrelazados bajo la luz de la luna ceutí. Sin miedos. Pero el clímax deja resaca. Al día siguiente. Las repercusiones llegaron. Llamadas de tíos lejanos, ¿es verdad lo del pequeño Eduardo? El jefe del puerto me despidió, problemas familiares. ¿Lo entiendes? Oscar perdió un turno, el dueño es primo de tu padre. ¿Y mi familia? Mi padre sufrió un ataque al corazón esa misma noche. Leve. Pero suficiente para que el hospital llamara. Fui. Por supuesto. En la habitación estéril. Con tubos y monitores pitando. Me miró, no te quiero cerca. Pero en sus ojos. Vi el costo, el orgullo hecho trizas. La soledad de quien rechaza lo inevitable. No grité, solo asentí. Está bien. Papá. Pero yo seguiré amando. Salí. El pasillo largo como un túnel. Y llamé a Oscar. Necesito un futuro. No un perdón. Él lo entendió. Empezamos a planear, billetes a Málaga. Trabajos en la península. Ceuta era cuna y tumba, era hora de cruzar. Los días postclímax fueron un bálsamo amargo. Una curación salpicada de espinas que recordaban el precio pagado. Mi padre salió del hospital una semana después. Más frágil. Con una muleta que lo hacía cojear como un barco herido. No me llamó. Pero mi madre sí, visitas secretas al piso de Oscar. Trayendo empanadas envueltas en papel y disculpas envueltas en lágrimas. Tu padre reza por ti. Hijo. Dice que fue el diablo quien habló por su boca.
No era perdón pleno. Pero era un hilo. Fino como el humo de una vela. Javier y Miguel aparecieron una tarde. Con cajas de mis cosas de la casa vieja, libros. Fotos. La guitarra que no tocaba desde niño. Papá no lo dice. Pero te echa de menos. Murmuró Javier. Evitando mis ojos. Y Óscar. Si te hace feliz. No era aceptación. Pero era tregua. Dejé que el hilo se tensara solo, no forcé nudos. Óscar y yo pagamos caro la verdad. Él encontró trabajo en una panadería de la frontera. Amasando panés al alba con manos que aún temblaban por las noches. Yo. En un taller de reparaciones en el polígono industrial. Soldando cables bajo focos fluorescentes que me recordaban las venas expuestas de mi vida. Ceuta nos devolvía miradas. Pero menos dagas, el escándalo se diluía en nuevos chismes, un robo en el casino. Una riada en el río. Don Antonio me evitó en la calle. Pero un día. En la confesión anónima de la iglesia. Oí su voz quebrada: he pecado contra un hijo de Dios. Ruega por mí. Y HN. Al fin. Pero tardío. Como la lluvia que llega cuando la sequía ya ha matado los olivos. La curación vino en capas. Paseos por la playa de la Concepción. Donde el mar lavaba no todo. Pero sí lo suficiente, Óscar y yo. Manos entrelazadas al atardecer. Hablando de Madrid, allí hay orgullo. Edu. Desfiles. Bares. Vida. Vendimos lo poco que teníamos, mi Seat por un billete de bus. Su tele por noches de hotel barato. Mi madre nos bendijo en secreto. Un rosario en la mano y una sonrisa rota, ide con Dios. Y volved cuando estéis listos. Mi padre. Él pagó el más alto precio. Lo vi una vez más. ¿Desde lejos? En el puerto, solo. Fumando un cigarro. Mirando el horizonte como si buscara la barca que lo trajera de vuelta a su juventud. No hablamos. Pero en su silueta encorvada vi el costo, un hombre roto por su propio odio. Viviendo en el eco de inmundo, que ahora le devolvía a él mismo. Dejamos Ceuta una mañana de noviembre. Con el levante soplando promesas. El bus traqueteaba por la carretera de la frontera. Marruecos despidiéndose con minaretes borrosos. Óscar dormía en mi hombro. Su respiración un ritmo suave. Yo miraba por la ventana, murallas menguando. Mar cediendo a llanuras. No era un final feliz de película, era real. Ceutí, ganado con sudor y lágrimas. Sin fanfarrias. En Madrid. Alquilamos un cuchitril en Malasaña. Con grafitis en las paredes y metro a 2 pasos. Trabajamos. Amamos. Construimos. Llamadas esporádicas a mi madre, estamos bien. Él es bueno para mí. Silencios de mi padre. Pero un día. Una postal llegó, cuídate. Papá. No más. Ahora. Años después. Camino por el Retiro con Óscar. Su mano en la mía bajo olmos centenarios. Ceuta es un tatuaje desvaído, duele al tocarlo. Pero define. El amor no curó todo, dejó cicatrices. Pero me permitió vivir verdadero. ¿Valió la pena? Siempre. Porque en el fondo. No elegí entre ellos y él, elegí entre silencio y voz. Y la voz. Ronca y real. Es lo que queda.
¿Y si el mar nos hubiera separado antes? ¿Habría sido más fácil? No. El puente traicionero nos llevó aquí. A esta orilla donde el sol no quema. Solo ilumina.